Oh, hello. Maloson nang chetha tiko. Please pen. Pini arnisi an chonalo. Anpar ke masi sak selo. De. Hoi sir, hoi ko. Hoi sir. Mati ko. Hidi sok roi dam ke lan pangji ponpe ta chobuk ko. Hidi le kedamji kali ke ante e. Jirpo tolo malomso juidun raiji puti ik ho. Kijui damji? Koson ajan mati ko ho. Patu het lang mati ko itum bahai ni ini pro meeting do. Penap ke sok roi nangji pu tangdetlo bo. Patu be nang hor raki amatsi hor raki alam bon pulo tik ik. Nang hok sining jip he ik. Neke hor le raki sita, nelam theke chobai masi chobai bel ko. Lote, pini hidi dam a-mission abang ke, pa-cancel pet nangpo ik. Pini ke cancel masi cancel longlelo. Nang choi nang piri chelaram ra, hidi kedam ya tovar le pangnu rong. Pini arnisi ane padam long the ik. Penap tang tu kedamdetlo pini last lo kedam. Nang jong hele nang toi thomkep, phlikep, phokep, pharo isi, pharo hini nang toi. Des da. Dam masi damdetlo ik ne thuke. Nang ke, pini jui dam lang, penap jui dam lang pu blok le ningje no ko. Hala hidi sok abang ke pathuvok na, tuve het lang arve na yang chinlo bo. Thuvok po arong vang plan po. Hei, ko lake jui dam lok lelo, da hidi tovar pangnu no ho. Pini arnisi ke nang klem dam mir he ik. Penap pen ke nang klemdun vek po. O dhoku ri nang jo bidam ma kasam bosor bosor phel. Penap pen ke damdetlo ik nang longsi nang cherapdun po penap pen ke. To. Pini arnisi ke nangphan free lo. Nang konama jui damji jui damnoi, konama damji damnoi. Penap aphan tu ke hidi nangdundedet te lahenlo chinlo bo. Thank you, boss. Mathari, hem tingte ko nangle rogi. Kedamlo. Ingting ma ingtingte ma sina langji. Hem nangle dam nangle der nang lang ko. Daman dam he. Ai, nele liplit pu asonte, ning kachohangdun arloso adung kaiketa patebokdun longverji apot lole laho. Ning hang aling adung ingjar dam longverji apotlo. Sita non ke kopu alang, ete hang along arnivang kachetong dam longverji alam abang arnam nephan nangtokdun te ne detbo. Chonghoi mati ko kiri. Sini angsong lagi lang ding ke. Eh, ne he. Angsong kelang acharli tiko. Mo ne sopo arleng kethe nangkeman ahut. Helicopter pen sining angsong nangyat phoi ahut. Kosonsi kelang aning ma pu. Non pen kacharli tiko. Ba, nang matha ke prap thupik bo ko. Ho. 5G akai ho non lom ke lasi non pen mathadun-etlo neke. Ne sopo, ne sopi aphan ke ko arleng kethe si pamanji. Ho, choklo lahai ke, mo mathabom ne. Non ke kanam along ale patebok dam ne. Pini ke nang ante, chorju hai vek po ma. Nang japu le nang japu na tiko. Pini ne propose vekji ko de. Dante. Anta lake pini hidi sok dam tiko. Dante, tovar abeng aning khong kok ne. Dante, dam therak na. Ai ko nang ta. Nang rong pen ne rong ke la-an le khailo ra di bo. Pola bang padere ke. Lahai lahai mo chethan nang ho. Aphrang si kanam along pale dam des ne. Dante. Ba. nang ke arnivang si sok kerot dunpo, tangka do-opo bo oi nang ke. Tangka he oi. Do ke do-o, amat neli deng savedet ti o. Oi, itum ta ahok pen ta sok rot tanglo pulote Umrangso jui dam nang ma o. Ahok ta lo o, jui dam nang de. Pini sok kerot along ejirpi atum aphan ta than nang oi de. Cholo ti oi than ne. Chingki dam muda, hala ke kanam atum lo ke ho. Dam poti ko. Ante koson lo ko, alamthe pangcheng dam ning ke. Chingki. Nang si chini bo ko, nang si chor juji bang bonte. Penap tame lo bo ko. Pini ke therak hik ong ko. Lapu kechokche lo ko, ne nahai po. Oi, kanam. Lo, something chingki lang tang ho. Oh, kopilo something? Eh, neti. Nasi damji ma pu. Sok rot damji poti. Eh, kalang ma. Nangtum chingki bom ha de, netum sok rot dam lang. Lo. Dam jui lo bo. La-an star ju plangple pute aphan hang neli ko. Propose ai po ko. Sita, non ke dam jui lo kente jo. Dai Hong Kong na. Ane chuphan vang bo latum ta. Tonte, nang Hong Kong oi. Ne malomso aphi angthupo. Koson oi, hala than ta Umrangso kedamji alam ne hangdet nang bodak le ho. Amen tu le than amang ko. Dante da, la papeng o. Jo oi, something te ke ve. Pulo. Hala ke yo. Okay, oi. Pabang na? O Karpi! O Karpi kanam! Korpi ko ha? Ti, Korpi pulo. Ne kurling tipi nang kurle bi seta aron et ke ne ke nangni lang ta ho. Eh, kalang ma. Sita, ahok pen alam abang ke, ne ke nangtepo lang de. Ahok tin te so tepo jo. Ahok kali si nangde long pen tepo pu alamthe vangji lo bo. Pilo putha tepo. Alam abang eson lo ti ho. Punon hen to. Bang bang kachethan. Aphrang phrang ke Langmenai a-film amen ke Tere Naam. Lason thakthak si ladak arong okorjang pen arji kemenai ta nang lutika nam. Lasi nening arlo ta chibivet lo. Tera Naam. Lasi nang nangchedon aji ma puti kanam. Alam ke jumesen, seta menmen jongsi guess dokok pulote kachepameni aphan jun nangji ino. Lasi neta nephrang kemesen aphan answer nangthan-un lo no. Lason kali lang ti Korpi ho. Lang keme jongsi junver nangji pulote nangji philta. Nang ta nangkaidingpi mesen achor nangji pulote nang accept mo ne propose le ta. Oh, lason pu he. Iri chini le keding lote chiri nangkok ner katar, lason thakthak si nang ta nangsoi ta bare pulote than nangkokpo ne itum ha laso matter. Lason kali lang ho Korpi. Nangning chetong ri tha. Kanghon pen nang accept mo ne propose le tar. Ne nangthapiverpo arnivang ta booster. De Korpi. Chok ma chokche? Chokdet lang. Nang ke nangthapidetji mene arnivang ta booster, seta ne ke nangphan ning dokde, athe nang ke meme nang character. Jo ho Korpi ke, ningje thaparat bo. Nang jongsi nephan yes mo nangthak lote, nang ta longverpo booster. Ne ta mesenpo ne character. Chinilo bo. Ho ho, ne than lang ho. Football ke ekeng pensi ketur, Bible ke aketel ahormu si ketur. La neli ta chirung lote narokrok nang nangtur. Chinilo bo. Opija. Nang nephan ne nangdokde vek le he Korpi. Dokde. Pulote, ne son lamthe ningje thu lang. Laso lake. Punoi. Vowel jongsi itum aphan teacher nangpaputoi pulote itum pu nangji A E I O U. Aphanta nening arlo alam nangpaputoi nening abang. Lasi ne ta nangpulo, I love you. Tut, Judun-e lang ma ho. Ho ho, chethan tang than lang ho. India along anong kachethang klong a-scientist amen ke iphu Abdul Kalam, lason thakthak si neta fashion show along ne arje chepame pen ne nong pachethang klongji aphan nang nangpidun thekji ma jangthu pen krim anam. Bang bang kachethan, India along keplang nei ke Ambani. Lasi nepei nephan nangthanlo, ahokpet ke nang ke nini. Lasi ne kening nangdokdetlo de. Chinilo bo. Tangka alam mangle rok ma nangphan tang rokloklo bo del kachatka. Ho ho, mano pi pen chokthui lang ma. Kosonlo ko? Yes lo no lo nai thak ke ho. Chordi det ko. Arloso aning an tang nak le ko. Ko. Anta pini ke chorju vek pu pudi nang pu ke. Ne matha yan ma chorju det ko. Dante, damne. Nalo ko. Erong along kedo langroi so, korpi atum kedo kabolo soso. Lasi da, hadak le pali dam nang, chemi langso. Konatlo ko lake ante? Ha le ong atum arong. Dante. Da. Nalo.